ruang syuting yang serem gitu deh ceritanya. Terus banyak lah, jadi wow ini kok serem banget. Ini suaranya Itu jam berapa sih Kak Titi? ini Video sebenarnya diambil? enggak, ini siang lagi selamatan Itu benar-benar nyata tapi suara Itu tepat di Iya. pinggir di waduknya. waduk. waduk apa tuh? Bentar aku play ya. Susah senang kita hadapi sama-sama apapun yang terjadi. Mari kita bersenang-senang bersama-sama dan Silakan. Itu suara itu benar-benar serem. Mungkin ada pengalaman lagi sama syuting. Ya itu tadi ada yang kemasukan malam-malam pas kita lagi tengah-tengah syuting. Kenapa nih kok di break gitu? Iya lagi ada yang kemasukan gitu. Mana dia jadi berat banget, yang angkat harus banyak orangnya karena dia berat banget. Dibawa ke pondokan, pintunya kecil, itu susah lagi tuh masukinnya. Terus udah gitu di situ lama gitu. Jadi kita agak kehambat dikit sih syutingnya karena kan nunggu dulu kan. Gitu. Jadi ya itu tadi sama ada lagi yang cerita seorang ibu gitu, salah satu karakter kita di hotelnya, hotel di Jogja, di sebuah hotel. Dia denger pengalaman ada serem-serem juga gitu deh, diganggu. Itu sampai ke bawah baca ketakutan Takut, aku jadi di ruang di kamar hotel aku jadi takut, jadi minta temenin orang, terus minta dihidupin lampunya. Kak Titi, film horor Kak Titi yang paling maksudnya yang benar-benar berasa banget mungkin kejadian-kejadian aneh yang pernah Kakak rasakan itu apa? Di yang sebelumnya juga aku pernah lihat orang kesurupan, tapi kayaknya di sini lebih intens gitu, lebih banyak ininya yang behind the scene-nya ya, pengalamannya. Kak Titi kan Tempatnya kayaknya karena di waduk gitu. Kak Titi kan ini kan bukan film horor pertama ya, sudah sering sekali memerankan di film horor. Apa sih nikmatnya sekarang jadi keranjingan main di film horor nih? Ya karena seru, menegangkan, dan kayaknya ada kepuasan tersendiri kalau pas lagi di bioskop terus denger orang teriak-teriak tuh kayak takut gitu, kebawa gitu sama ceritanya dan suasananya, rasanya seneng aja gitu. Terus yang bikin aku oke banget, ini pertama sutradaranya Pak Kimo Stambul, dan aku juga udah lama banget nggak kerja sama Pak Wiki dari screenplay. Aku udah pengen banget, jadi kayaknya nggak ada alasan untuk menolak karena semuanya udah aku tunggu-tunggu banget dengan pemain-pemain, jajaran pemain yang emang bagus-bagus dengan cerita yang bagus banget. Ini cerita juga benar-benar beda skenarionya. Aku bacanya di sebuah villa aku di Bali, malam-malam sampai jam 4 pagi, sampai teman-teman pulang aku nggak bisa tidur karena aku bacanya skenario sendirian. Jadi serem banget, dari skenarionya aja penggambarannya udah serem banget, jadi aku berpikir aku harus ikut di project ini. Pas lagi baca mungkin ada hal-hal yang di luar nalar juga nggak sih? Pas lagi baca skenario sendiri, Parno atau apa? Iya, jadi kayak Parno, kayak kan aku lagi liburan waktu itu ke Bali sama teman-teman pergi ke mana lah gitu ya, lo nggak ikut nih? Nggak apa-apa, gue di rumah aja, gue mau baca skrip gitu kan. Terus udah gitu ternyata mereka pulangnya lama banget, nggak pulang-pulang gitu kan. Nah itu tuh serem banget gitu karena aku itu ada 3 kamar, aku di kamar di pojok ujung sendirian, hidup lampu full, nggak berani merem. Terus udah gitu tiba-tiba bunyi kerompang gitu, ada siapa, gue gak berani keluar. Ternyata besok pagi tuh berantakan, kayaknya ada kucing atau apa gitu, makanan berantakan di meja makan. Tapi Kak Titi, dengan adanya pengalaman horor di lokasi syuting, cara untuk jaga fokusnya gimana? Berdoa, banyak berdoa, ya Allah kita di sini cuma pengen kerja, cari nafkah, mudah-mudahan dilancarin. Terus kita mengurangi cerita-cerita serem lagi sama teman-teman, jadi banyak yang cerita seru-seru, kocak-kocak aja di lokasi. Tadinya kan awal-awal emang seneng nih, dengerin ini cerita, iya gue denger ini gitu. Udah kita kurangin ya cerita-cerita yang gitu, biar kita fokus aja di skrip gitu. Ya udah gitu. Thank you ya. Makasih ya. Kakak ngalamin hal aneh. Udah.